Мустэфа ас-Сибаи жери щыӏащ щӏэныгъэлӏ. Абы сыт жиӏэр? Илъэсым зэ нэхъ мыхъумэ, мэхькэмэм кӏуэ. Алыхь Тэхьэлам хьэл-щэн дахэ теухуауэ къыпхуищӏар къыбгурыӏуэжын щхьэкӏэ. Сыт мэхькэмэ? Мэхькэмэр судра хеящ. Судым кӏуэи еплъ цӏыхум я зэхэтыкӏэр, зэрызэщыхьэ, зэрызэныкъуэкъу, я хьэл, хьэлыншагъэ къызэрагъэлъагъуэм еплъ. Мис абдежым де уеплъу щытмэ, Алыхь Тэхьэлам къызэрыпхуэупсар къэпщӏэнущ. Мазэм зэ нэхъ мыхъуми сымаджэщым кӏуэ. Сымаджэщым кӏуэи еплъ. Итӏанэ къэпщӏэнущ Алыхь Тэхьэлам узыншагъэ теухуауэ къызэрыпхуэупсар, абы и ниӏэмэт. Абы и фӏыщӏэ пщӏынущ. Тхьэмахуэм зэ нэхъ мыхъуми, хадэхэм, мис иджыпсту парк зыхужаӏэм кӏуэ. Лӏо ущӏигъэкӏуэнур? Нтӏэ, Алыхь Тэхьэлам къигъэщӏа, къигъэкӏахэм и дахагъэр къэпщӏэнущ, абы и фӏыщӏэ пщӏыну, абы уегупсысынущ. Махуэ къэс мэктэбэм кӏуэ. Дэнэ мэктэбэ? Нтӏэ, тхылъ хъумапӏэ, тхылъ зыщӏэлъра, абы махуэ къэс укӏуэну ухуейщ. Модрейхэр илъэсым зэми, мазэм зэмикӏ. Акъыллэ, акъылкӏэ Алыхьым къызэрыпхуэупсам и ниӏэмэтыр пщӏын щхьэкӏэ. Ауэ уи Тхьэм и дей махуэ къэс кӏуэ, махуэ къэс. А? Махуэм и кӏуэцӏкӏэ сыт щыгъуи кӏуэ уи Тхьэм и дей мы гъащӏэм и ниӏэмэтыр къэпщӏэн щхьэкӏэ, жери. Мис ари а гупсысэным щыщра, зыгъэгупсысэр, цӏыхур щыгупсысэр а и ӏэр щимыӏыжым и дей, я и ӏэм и хэнж гуэр щилъагъум и дей. Узыншагъэм щегупсысыр сымаджэ хъуа иужькӏэра, мамырыгъэм щегупсысыр мамырыгъэ щымыӏыжым и дей, абы и фӏыщӏэ щищӏыр абы и унэм исыжыныр зэрыщырэ, абы и ниӏэмэтыр къыщыгурыӏуэр гъуэгу техьауэ ар щимыгъуэтыжым и дей. И щхьэгъусэм, и бынхэм я фӏыгъуэр къыщыгурыӏуэр ахэр щимыгъуэтыжым и дей, адэ-анэр ара, нэгъуэщӏри ара. Ауэ зыгуэрым жиӏауэ, ани абыхэм дегупсысын щхьа, я Алыхь, ахэр тфӏумыгъэкӏуэд, жиӏэ. Ахэр тфӏумыгъэкӏуэду, я Алыхь, дыгупсысэфу дыщӏ, жиӏэ. Иджы ара узэрылъэӏуэн хуейр иджы.